Ansou kiset I men patohwan kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu oh patohwan kalipwe me met iei ellingen Pohnpei V6AH. Oh e pahn patohwan ritidihsangehr wehi pokon en Pohnpei sang dolen Ierinet nan wehin Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patohwan epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449 me kehlailki waht nen, nan FM megahertz 88.3 me kehlailki waht 800, nan V6AH Facebook live feed, nan V6AH YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. Once again, you have been listening to the Voice of Pohnpei, V6AH, which is now closing its transmission from Dolen Ierinet, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, on V6AH Facebook and YouTube live feed, and on FSMTC cable TV channel 22. We are Pohnpei. We are strong and we are proud. We honor and defend the tradition of our forefathers, and we adapt and excel in all worldly new fields and technologies. We honor the sacred legacy of this island with our thoughts, words, and actions. Let our lives be a testament to the majesty of our island, for we are the product of its majesty. Kitail mehn Pohnpei, kitail kesempwalki wahu ni eh pahrekier sapwekei ko oh wia poahsoanepen sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki sapwellimatail tiahk oh wiewia kadaudodo kan me kin kasalehda ihs kitail ni atail wia mehn Pohnpei oh ni eh kin kaweidada sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki, lirohrohki, doulki, oh kin padapadok poadopen nin limatail ei sarawi. Kitail sapwellimanki roson oh kupwurmwahu, oh kitail kin sapwellimanki kairoir me kin peipeian oh ididawehn ieweken mwehi. Sapwellimatail mahsen, madau, oh ieias me wia poahsoanepen lingan en pei sarawi wet, oh iei kitail me wia wahn lingan wet. It has been a pleasure serving you today. Thank you. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Mehla rehn Saudaleuro, sapweniki Pohnpei sokosokoneo, rongeiki pahr ier pohn imadau, rongeiki pahr pahn koakoasen mweio, mwehki ewe kieri sohkelekelo, mwein Saudaleuro lower pahr. Mwein Saudaleuro lower pahro, re kaudokier soukompwulo, re apwtarikier soulikinando, en tohn pwekada nanmwarki, en tohn pwekada nanmwarkio, pwekipwekida atail sohkelekelo, rapw saladakier lokolokaiao, Pohnpei konehr tuwere. Wahu pahrokier sahpwakei kat, re kasoisoier sansaladek. Ede kahkihsang kahkihong ared pene, medewe kalala wiewia saramwahu. En rohrohki irepen sahpw, poadopoadok poadopen sahpw sarawi. Kihkihong pwung mehlel en pwongin anih kei ka. Ahneki pwungier soanamweidek sangehr eh. Pohnpei ahi wasahn kousoan kaselel. Kauno me pahn ketin sinsiliong. I sohte pahn kak manokehla. Ahi wasahn kousoan Pohnpei. Kitail kapingki lingan en Pohnpei. Lingan one, take two. Mark. Let's work together to keep Pohnpei clean and safe. Practicing the four R's, refuse, reuse, reduce, and recycle, is an effective way to keep our environment safe and sustainable. The Office of EPA is advising the public to join us and take pledge to commit 30 days of reducing use plastics and disposable items. We must choose to refuse single-use every day and be aware that reusable alternatives are everywhere. This message has been prepared by the Office of Environmental Protection Agency and brought to you by V6AH radio station. If you have any questions, please call telephone number 320-1780. Thank you. Kitail ehupene kolokol mwakelekel en sapwellimatail Pohnpei ni atail pahn doadoahngki de kaiahnehkin kitail doadoahngki lepin lokaia pwukat me iei four R's: refuse, reduce, reuse, oh recycle. Me wehwehki ke kak nda de patohwan soh ong kid seli de wia mwekid en kasamnehla pei wet. Katikala kid seli de wia mwekid en kasamnehla pei wet. Kitail en kak pil ehu doadoahngki dahme kak wia kamwahu ong kitail oh kolokol mwakelekel, de kak en onehda wiepe pwukat me pahn inenen sewesehda mwakelekel en kak poatopoat pei wet. Ohpis en EPA men kapehsehiong wehi pokon kitail en ehupene oh kaiahnehkin emenemen kitail nan inou ehu me pidada katikala doadoahngki plastik de soahng teikan me pahn kak kasamnehla pei wet erein rahn 30 de sounpwong ehu. Kitail en kak doadoahngki dipwisou kan me pahn kak sewese katikala atail doadoahngki plastik oh kesempwalki oh lirohrohki mwakelekel en sapwellimatail pei wet ong momour en rahnwet oh lakapw. Mehn kapehse wet kaunopadahsang ohpis en Pohnpei Environmental Protection Agency oh peipeiweisang V6AH Radio. Ma mie sapwellimomwi iren keinemwe, komw call delepwohn nempe 320-1780. Kalahngan. Me Just the distance in between us is the reason you've been crying. Or all these arguments and fights and the drama we've been tied in. I can't find you, you can't find me. This love has had us blinded, blindfolded and walking through the darkness, through these games of fire. This my time to apologize for all them games and all them lies that I just put into your life. I stooped so low down to a negative, and I let this game get ahead of me. And I promise you this, girl, that's the last time that it'll ever be. 'Cause I can't afford to lose you. I've been so confused, I don't know just what to do, boo. So I put my hands together and hope that you don't end this. But if you choose to do, I hope we still friends. But even if I never see you, you will always be with me. And even if we're far apart, your love will be in my heart. Time and time again. Time and time again. Time Ete kapwung seri KK Elisa the bride me sohpwola. Oh ia, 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 lien Pohnpei. Mwakeidok, mwakeidok, kitail en kalek. Pwe mehlel ma matereki pwonopwon suwenewan. Mehlel ma matereki pwonopwon suwenewan. Ia, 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 lien Madolenihmw. Mwakeidok, mwakeidok, kitail en kalek. Pwe mehlel ma maien kepwiri kau kapwonopwon. Mehlel ko ma maien kepwiri kau kapwonopwon. Oh ia, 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 lien wehin Uhu. Mwakeidok, mwakeidok, kitail en kalek. Pwe mehlel ko ma maien sokola pil sokodo. Mehlel ko ma maien sokola pil sokodo. Ia, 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 lien wehin Net. Mwakeidok, mwakeidok, kitail en kalek. Pwe mehlel ko ma maien surupa kepwiri kau. Mehlel ko ma maien surupa kepwiri kau. Lien Pohnpei me inenen materek. Soh lien Sahpw, duwen lien Pohnpei, lien Pohnpei me inenen materek. Soh lien Sahpw, duwen lien Pohnpei. Oh ia, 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 lien Kolonia. Mwakeidok, mwakeidok, kitail en kalek. Pwe mehlel ma paieng oh maien ni musikek. Mehlel ko ma paieng oh maien musikek. Ia, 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 lien Sokehs. Mwakeidok, mwakeidok, kitail en kalek. Pwe mehlel ma matereki pwonopwon suwenewan. Mehlel ma matereki pwonopwon suwenewan. Ia, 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 lien Kiti. Mwakeidok, mwakeidok, kitail en kalek. Pwe mehlel ma maien ni sokosok en tata. Mehlel ma maien ni sokosok en tata. Lien Pohnpei me inenen materek. Soh lien Sahpw, duwen lien Pohnpei, lien Pohnpei me inenen materek. Soh lien Sahpw, duwen lien Pohnpei. Lien Pohnpei me inenen materek. Soh lien Sahpw, duwen lien Pohnpei, lien Pohnpei me inenen materek. Soh lien Sahpw, duwen lien Pohnpei, lien Pohnpei me inenen materek. Soh lien Sahpw, duwen lien Pohnpei, lien Pohnpei me inenen materek. Soh lien Sahpw, duwen lien Pohnpei, lien Pohnpei me inenen materek. Soh lien Sahpw, duwen lien Pohnpei, lien Pohnpei me inenen materek. Soh lien Sahpw, duwen lien Pohnpei. Serepein en Pohnpei me nan Hawaii. Marawi e koto situ. Hey girl, come over here, 'cause I need to tell you how I feel. Baby girl, that you get it, you know when I look at you, you look at me, that's a kind of chemistry. You make my heart flop, flop, tick tock, oh yeah. So please, Sewar mie. pwehki kapehla paliwaret. wet kalianger. Pwehn pere amwisen pwohngpwong wet inenen amwisen. Joseph, WLR. tepdader. E kin wie sangisangki pwehri tepdader. Kaus mwomwen likin peketrik me ke wiahiong ie. Komw pwerekilahr aramas en kohdo. Alopekila Edward. Pwe I kin wie sangisangki pwe I rejected-er. Kumwail semsema, rahno me kumwail wiahla ie, nan mwahu wiahda noumw komwi, limpoakpen emen kolokol kumwail, de kumwail sehse uhdahn semsema, rahno me. Nan mwahu, kumwail sehse semsemen, mehla deri kan kamwidpeseng, pwe mehkot me kos kapasepene, e soh emen kak en kamwidpeseng, de uhdahn kumwail sehse limpoakpene semsemen. ien mouren souleng, pwe rahno karondo. Me kapai, oh me pwoson, ni mwaren Kaun Sises, me iasang nan dihp, re ahneki popohl, peren oh soutuk. Maing komw kalwaiki. Maing komw kalwaiki. Iet ngehi maing Kaun, ei mour me luwet, komw sawaseia oh kalwaiawei, pwe I en kak iang lel nan paradais, me komw kaunopda kompoakepahi kan. Kompoakepahi, dehr peikasalki ien mouren souleng, pwe rahno karondo. Me kapai, oh me pwoson, ni mwaren Kaun Sises, me iasang nan dihp, re ahneki popohl, peren oh soutuk. Maing komw kalwaiki. Maing komw kalwaiki. Kompoakepahi, dehr peikasalki ien mouren souleng, pwe rahno karondo. Me kapai, oh me pwoson, ni mwaren Kaun Sises, me iasang nan dihp, re ahneki popohl, peren oh soutuk. Maing komw kalwaiki. Maing komw kalwaiki. kahrehda mwo. I pahn ndaiong uhk me hell me mi mwowe. Hey, hey, my. Kananeki ngamo. Hey, hey, my. Kananeki ngamo. Maing Sises, ahi Sounpar. Letelet ni mohngiong. Solahr amwail soumwahu. Mweidohng ie amouroson. Hey, hey, my. Kananeki ngamo. Hey, hey, my. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Irail ahpw ketin nan koaroaio kowe, ong ni kamadipw limpoakwe. Ahpw mahsanihong ih, emen pahn pangiola, kompoakepah kan ahpw sapeni. Ei Kaun, kaidehn ngehi, re ahpw peipeidopwe. Maing, ihs-ingo, kaidehn ngehi, me pahn ketin komwi, ei me pahn pahn komwila. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Mwarei met me ohla, kakeredieri ta, ale oh tamataman ngehi. Mwohn ei sounmwesoi, mwurin ei sounkadeik, emen kumwail pahn namenengkihla. Ei Kaun, kaidehn ngehi, re ahpw peipeidopwe. Maing, ihs-ingo, kaidehn ngehi, me pahn metin komwi, ei me pahn pahn komwila. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Ei Kaun, kaidehn ngehi, mehlelehdi komwi, iei me pahn pahn komwihla. Maing kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. rasehng sang ni ahi kilang. Oh, my God. I men iang lel mwohn mwomwohdiso. Kalahngan limpoak ong kitail tohn sampah, sansal pohn Kalweri. Pwe koaros me pwoson mwaren Kaun Sises Krais me pahn iang komourla. Limpoak lapalap en Koht ong tohn sampah. Ketikihdo nah iehros pwehn pwainihada. Kalahngan wet me I kapwung, riamw ei mehlel. I pahn kapikapw kohkohlahte. I pahn kapikapw kohkohlahte. Oh, pwehki kalahngan limpoak ong kitail tohn sampah, sansal pohn Kalweri. Pwe koaros me pwoson mwaren Kaun Sises Krais me pahn iang komourla. Oh me ngehi Sounkomour, ngehi luwehte dipan, sohte war mwohmwi pwehki dihp. Wahdohng komwi rahnwet, ahi mour keluhsang nin lohpwuo. Pwehn iang widop ni ntahn komouro me sapan. Kokoul kapinga mware kohkohlahte. Oh, pwehki kalahngan limpoak ong kitail tohn sampah, sansal pohn Kalweri. Pwe koaros me pwoson mwaren Kaun Sises Krais me pahn iang komourla. Limpoak lapalap en Koht ong tohn sampah. Ketikihdo nah iehros pwehn pwainihada. Kalahngan wet me I kapwung, riamw ei mehlel. I pahn koul kapikapw kohkohlahte. I pahn koul kapikapw kohkohlahte. Oh, pwehki kalahngan limpoak ong kitail tohn sampah, sansal pohn Kalweri. Pwe koaros me pwoson mwaren Kaun Sises Krais me pahn iang komourla. Oh me ngehi Sounkomour, ngehi luwehte dipan, sohte kidi. Wadohng komwi rahnwet, ahi mour keluhsang ni lohpwuo. Pwehn iang widek ni ntahn komouro me sapan. Kokoul kaping, ngamware kokohlahte. Oh, pwehki kalahngan limpoak ong kitail tohn sampah, sansal pohn Kalweri. Pwe koaros me pwoson mwaren Kaun Sises Krais me pahn iang komourla. Pwe koaros me pwoson mwaren Kaun Sises Krais me pahn iang komourla. Me pahn iang komourla. I'm only human. I'm just a sinner. Lord, help me believe in what I should be and all that I am. Show me the stairway that I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Help me today, show me the way, what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. Lord, do you remember when you walked among men? Oh, Jesus, you know, if you look down below, it's worse now than then. There's cheating and stealing. They've crowded my mind. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Help me today, show me the way, what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. One day at a time. version of Suwalala. Put it sound. Check it. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you're in my heart. Listen closely, y'all, I got a story to tell. It's the version of my life when I was in this situation. I'm a real sinner, I don't know what to do, but somehow he found me and brought me back into the light, yeah. Lord, I lift your name on high. Once upon a time, Lord, I love to sing your praises. Once upon a time, I'm so glad you're in my life. Once upon a time, I'm so glad you're in my heart. Once upon a time, Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you're in my heart. Once upon a time in the Garden of Eden, God gave life to Eve and Adam. They walked together in the Garden of Paradise, but they don't know this problem would appear in front of their eyes. Once upon a time in the Garden of Eden, God gave life to Eve and Adam. They walked together in the Garden of Paradise, but they don't know this problem would appear in front of their eyes. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you're in my heart. Suwalala, now I'm free and I'm singing. Suwalala, now I'm free and I'm singing. Suwalala, now I'm free and I'm singing. Suwalala, now I'm free. Wewe yang kosah. Sen. Jesus Christ, me Sang Keieu nan mehkoaros, ile mehiong me kan, oh kida pein ahi pein, ile mehiong me kan, kelkelehpw kohkohwei, ahpw soh kak keinalu, ma komw soh pahn patohwan ie. I soh kak keinalu, ma komw soh pahn patohwan ie. Nan akan ineile, oh wahu kan nontehla. Mwurin ei pil doadoahk, I ahpw pil kak pehruda. I soh kak keinalu, ma komw soh pahn patohwan ie. I soh kak keinalu, ma komw soh pahn patohwan ie. Nan akan ineile, oh wahu kan nontehla. Mwurin ei pil doadoahk, I ahpw pil kak pehruda. I soh kak keinalu, ma komw soh pahn patohwan ie. I soh kak keinalu, ma komw soh pahn patohwan ie. I soh kak keinalu, ma komw soh pahn patohwan ie. I soh kak keinalu, ma komw soh pahn patohwan ie. Nan akan ineile, oh wahu kan nontehla. Mwurin ei pil doadoahk, I ahpw pil kak pehruda. I soh kak keinalu, ma komw soh pahn patohwan ie. I soh kak keinalu, ma komw soh pahn patohwan ie. Nan akan ineile, oh wahu kan nontehla. Mwurin ei pil doadoahk, I ahpw pil kak pehruda. I soh kak keinalu, ma komw soh pahn patohwan ie. sampah, pein me mahsanih, Ngehn Sarawi pahn kaiahiu. Ni omw pahn lella pwal, ahpw kohla uhwong pwoso. Ni ah kohdohng sampah, pein me mahsanih, Ngehn Sarawi pahn kaiahiu. Ni omw pahn lella pwal, ahpw kohla uhwong pwoso. Kitail en kokohdi lohri at nan mwerki me kohdiong sampah, kamau en sahpw. Sises roson Koht, pwainda komwi oh ngehi, kamau patohwan soutuk. Kalkini mehkoaros, kohdihp sohpeisang ih, pwe rahn en Kauno korondo. E pahn kohkihong uhk roson lingan powehdi. Kalkini mehkoaros, kohdihp sohpeisang ih, pwe rahn en Kauno korondo. E pahn kohkihong uhk roson lingan powehdi. Kitail en kokohdi lohri at nan mwerki me kohdiong sampah, kamau en sahpw. Sises roson Koht, pwainda komwi oh ngehi, kamau patohwan soutuk. Kitail en kokohdi lohri at nan mwerki me kohdiong sampah, kamau en sahpw. Sises roson Koht, pwainda komwi oh ngehi, kamau patohwan soutuk. Somebody Wasahn mwahu sapwen komwi. Thank you. mour sang ni lohpwuo. Kitail en kin peikiong mahsen en lihpo, me kin pwildo kaperen mehni, ong atail mour ehu ansou. Oh, oh, me sohte pahn kak werei mahko, sohte pahn kapwaiada mahsen en mour sang ni lohpwuo. Wahn rohs me lingan me pil pwomwahu, me kin wahdo ngiti pwomwahu, kasalepene ansou. Oh, oh, me sohte pahn kak werei mahko, sohte pahn kapwaiada mahsen en mour sang ni lohpwuo. Wahn rohs me lingan me pil pwomwahu, me kin wahdo ngiti pwomwahu, kasalepene ansou. Oh, oh, me sohte pahn kak werei mahko, sohte pahn kapwaiada mahsen en mour sang ni lohpwuo. Timothy. Sokosok. Kohdi. Sakama! Iang oh kaselehlie maing ko, and greetings everyone. Met iei elen Pohnpei V6AH, ansou kiset langadahngehr wehi pokon sang kelenier net Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patoh pahn epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449, me kehlailki watt nan FM megahertz 88.3, me kehlailki watt 800, nan V6AH Facebook oh YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. This is the Voice of Pohnpei, V6AH, now resuming its transmission from Delanier Net, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, in V6AH Facebook and YouTube live feeds, and in FSMTC cable TV channel 22. Ni mwaren Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Amen. Maing Maria, inen mahk en Koht, komwi me ketin kaipwihedi atail Kaun Sises Kristus nin sampah, oh komw kin pousehlahte dakerki sampah sapwellimomwi lingaling. Komw kupwure pwe sen iang komwi pwoson Koht ni mwuledek, oh kapinga ih pwehki atail kak en dak nan rahn kapw wet. Komw kupwure irail me kapisalehd kan, mehlel nan ansou me soumwahu dohr mie nan sampah. Ahpw mehlel irail akan me soumwahu wet sairadahr arail tungoal mour. Komw mwahngih duwen lokolok en sapwellimomwi Iehroso ansou me komw ketin pen lohpwuo. Komw kasakaskin kiht rehn sapwellimomwio, at Kaun, oh rehn Koht Sahm, pwe en ketin kadarodo Ngehn Sarawi, pwe en kamarainih kiht, kahluwa kiht, oh nekinekid kiht ansou koaros, wahdohng odeke pwukat ni popohl. Komw kupwure kiht, maing, ni at kalahngan, pwe sen pousehlahte wia soun kowa likilik kei en sapwellimomwi kepikipik kan, oh kapwaiada kosonned akan en Sises, sen poakpene, oh poakohng Koht, oh menimpaht akan. Se patohwan poaridi oh pwongih ih, pwe ih me at Kaun, me ketidohr pwe en kadehdehda ahlo me ah ketin lokolok oh pwoula pohn lohpwuo, pwe en ketin kahluwahng kiht nan peren en sapwellime iasada. Se patohwan peki me pwukat ni mwaren at Kaun Sises Kristus, me kin iang Sahmo oh Ngehn Sarawi ketin ieias oh kakaun, Koht me tehmen, erein dih koaros kohkohlahte. Amen.